pirang-pirang lain taraso dek kami kini kai toke dia wa pitire urang lain taraso dek kami kini kai toke dia wa pitire urang kai toke ayam Allah mangaruah kiroin gak kamari itu paino Allah payah kami mamujua atau de alunda kaluar ainala payah toke ayam de mamujua ayato de sari bana kaluar Oe toke badal dosa lelai Tangguang pulo iko membaginya Tukang gandang babi si abagewati Cari salai lain untuk kami badu Katanya tolonglah tangga Cie lain untuk anyobati go manolong kami Bu ami lebih lalang kupu-kupu Ramanda babi ni dekat cian delu Bu ami lebih lalang dalam bele Ramanda babi ni tak pandai baca cewek-cewek Oi nande damula elo olah taga Elo bago yang sudah iko Oi jampang inyo jadi apa anak Sabantu aja pangkat turunan gitu Jampang wati jodamul agak bantu aja pangada turunan gitu Tapua ami lebih lalang kupu-kupu Damul indah badi inyo banyak kutu Bu ami lebih lalang dalam para Dena indah lagi damul dan ambi apa anak Betoki bada sampili karyang Betoki ayam pa itu pulau Ilya mudi ada sangka di jinjiang Ayato isinyo de kosolo Ilya mudi sangka di jinjiang Ato isinyo de kosolo Betoki ayam adang lagi nih Selain anak biru karena pulau dan patui toke ayam malam kini bantu nyoy sedang marando dan patui ayam malam kini bantu nyoy sedang marando pulau tak buat ami bilalang kupu-kupu kok sayang ke kami tambah selain biru tak buat ami bilalang ramo-ramo udah nak babi ni lalu dah di pondok rondo toke ayam minda kapili Sarawa panjang minda tawau Lima toke ayam minda kapili Sarawa panjang minda tawau toke badang mandang dendang toke ayam rintang maroko sajo asana dua tulai semua manyumbang piti baru ada jadi dua asa toki badu tulai manyumbang piti baru ada jadi dua toki badan banyak akal galak-galak manis saja malam ko mangauda ica ndak mandanga la saja tadi di mbau namoyo
toke ayam yo ica malenga ruswa pulo denai mansaliano Itamani yang itamani siang dan malam mata bayang-bayang siang dan malam mata bayang-bayang otoke badan dak babini angku ilarenai untuk abang antakan beko denai pulang dek damul onde olai datang adamul oe elo bagoya ma udah kasihko elo bagoya ma udah kasihko alapane sando onde tukang gondang adik oe baganti-ganti lah sudah iko baganti-ganti lah sudah iko ada toke badan kini toke ayam itu pulo toke sawit toke dari yang ada pulo rasu manggili tiap mati panek manggili rasu tak ada panek manggili rasu tak ada biarlah kami berendang indah kalamu awak di siko ai pukul tigo babalia kita ai di kota namua ai udah menyumbang di kota namua udah menyumbang di kota tangkui ai kota tangkui jalan pulangnya di kota tangkui di jalan pulangnya pakai topi tu sampili karyang panik manggili saja malam kong tukang gandang agialah pulo tengah malam tidur tabariang tabayang laku paranganyo tabayang laku paranganyo alaba palua piti di tangan elo antakan kini kasihko tukang gandang menanti duo ayun joko indah udah berikan joko indah ayo udah berikan disiko hati manggota bedo tukang gandang agia malam kon lah bagoyang nanggap buah gadang kai deng tangananyo lah sayu pulo kai lah tangananyo sayu pulo ayakan ke tukang gandang kai pandai weko membaginya pandai membaginya toke ayam ini ay lamah bana ayaw aga-aga sampili pulo ayaw aga-aga sampili pulo langsung mangai sando adik tukang gandang ala batamba latu bali rokonyo ala batamba ay balanjonyo tadi adia oe bagi tigo onde sabab patigo manggu gua gandanganyo sababnya tadi batigo gua gandanganyo malam minggu malam yang kutunggu-tunggu anak muda bercinta berdua-dua malam minggu udah dan tunggu tak kunjung tiba terima kasih ulang kini ala
asaki oyenan ko bini jan ditambah pulo toki ayam si nanalur mayumbang sabana tabay talingonyo agya kami aci surang jan sabir-sabiran bana sa malam ko ay batigo kami badendang agya cie surang sa malam ko sekali-kali kami datang saku-saku yo bagai ulo atoke ayam terima kasih iyo lain semerah darah tu pitinyo ay dere doakan ay capek babini pagurau lama pulo awak sudah Ode iko awak batigo Ade inananiko ikut tu ambo Ekanlah adil awak baduo Enang iko 2000 tua inyo 2000 awak jando tapi kalian orang ne awak bambi ayo Eta pasore naik kini galia Sabab laki ndak ada lagi balanjo toke ayam telah dangakan nenentra inya kurang pulo alur bisa naiko kami bagian dek kurang sih lah itu agaknya Piti iko indah bisa dibagi-bagi Sabab piti ketek kami indah ado mancali ada mul mandake kini toke badawa ada banyak iya toke badasi jadi pakak-pakaknya talingonya iya toke bada tata calian dia udah toke ayam merah pitinya tuh calian udah tuh ha toke jando nak ado si kodo nak lu nak do lain alun lalimu anaknya biar ada wa anaknya dapat gunung lakinya dapat perlu siapa mau toke ayam tu dah panja toke randai oi hah iya yang merah iya toke bada badarai juga lah toke bada tu awak surang menyumbang lama juga lah lama toke bada aku lama umbuak badannya le tinggi-tinggi ini jalan orang tuh sih ya awak banyak toke bada kalau baca pui itu 3 kali lipat ya ndak ada payahnya tuh dah sesuai tuh iya nak damul kalau dijapui 3 walai udah terbayar ndak baa tapi na merah kuah bisa keluar dulu di sinan cie biru lo barunya toke ayam ikutin warnanya iyalah yang mana menjapui di toke bada japui toke bada jadi anda cari maksudnya sapu dia balik Ammo kami japui tapi na merah ti kualen na biru tu samo tuhnya iya aman tuh dah mana na merahnya 3 dah kami japui ke situ turun kami ke 3 nya 3 bidadari ke situ ke badan dari turun na bidadari nya 3 gua iya tu baru main tuh ke badan baru toke tuh angin dingin anak tuh puta sudah ya taruh kan pucik sekali udah kami keturun matiku lah pucik sekali aduh bininya si koda ndak hah lalalo
Iya betul tuh. Suruh bini sedalo dulu lagi, obek lalu baru abang gurau. Tapi matu-matunya aduh sih nak tuh kok takuitnya bagi sawer. Lalu di balang sadonya. Lalu